Kadokave ta itum vote pira pahai nangji pu neli ta ningthelo, lapen neli langver, la J I Kathar kopisi klem ma, kosonsi klem ma puke neli chini pame. Lasi majok ta mane angsong non neli langbomlo mane aphrang aphrang pada ne munthibomlo. Tame lason kechedandong mane kechokche kejongthip abang ke non la APHLC a-leader Sir J I Kathar anve. Lasi la APHLC atum keklem amutu mesen pusi neli kadokave pen ta neli rong aso aso ta chethanbom. Lapu kehingno, lapu mesen, lapu hingme pu alam neli thanve. Ilitum jongsi Karbi akhei kedo mesenji pulo pote itum BJP pen ta che-o nangpo, Congress pen ta che-o nangpo, APHLC along do nangpo, itum lasi mane methang hemprek longpo. Methang hemprek longji pulo pote itum kopilo, itum isivet do nangji. Isivet jongsi ave pulote itum methangsi mane bang salam so sa sa arti cho pe. Lasonsi plangji itum. Mane chordop doppo. Arti lason sapu iphan nangchek repo. Itum ke methang adim ke. Methang adim pada party avedet le itum aphan nangrokpo. Non itum aphan arjulonglo itum Kaipulangso along itum Ronghang asong aphan. La methang Karbi Anglong lo. Ta bang nangrem ajoine si chinghon la Ronghang asong ta apran kedam lo mati. Lasi ilitum la kadokave ta chini nangji, la BJP along kedo atum aphan ta neli puji aphan lalo ho. Mane rong asor atum ma, mane, pine lason ta ho pura. Orunodoi, lapen hemso, job card longle dei pusi kematha. PM Kisan. Oh, lahai longle dei pusi kematha. Seta neli puji abang ke, ha so sorkar virdet sitame, ilitum laso sorkar jongsi haidet seta itum phan thom itum ani kelongji. Ma kali di. Methang sorkar te itum methang si mane cho-ot longpo lasi. Methang korte hem isi lo pate kecherap ta ong muchot. Non BJP sorkar central party, central government pensi itum aphan ke handle. Ba central aning kehang pensi itum aphan klemji. Hadak pensi itum aphan pi. Te hem isi pulote itum korte apok te mane kecherap ta asap ong muchot po. Ma koson di. Lasi rong aso aphan iti ne pukak tu ma ke lalo. Kadokave ta mane kaprek asorkar dunde ra mane la APHLC along vote pira, labangso akisi arjan along pira, abangphutin ta APHLC pahai nangpo pusi neli kadokave rong aso rat atum ta chiningri. Itum la jongsi pahai hele pulote itum mon ke jaba, thengpi thengphrang ason arvo ason si mandet pu japlak pu. Laso japlak pli aphan pulote itum la APHLC along ber nangpo, APHLC pahai nangpo. Lasi neli kipu alamthe la, lam avelo. Arjan, arjan. Arjan. Arjan abang ke kadokave ta chinilo neli. Pulote pulote neli ke. Kisi arjan abang si pi nangpo, kisi arjan ke ili ke. Isi kipu dam athe ke neli arnam ta nangpi ke mane la APHLC aphan kisi arjan pi ke. Kemesen nangthek ma pusi neli mathalo. Kisi ke mane ajat ahormu ta mane akeme ke hingno ke bhag aphan si mane kisi arjan ta kebilo. Hingno dak adim ta ingtipet povar ke, ake choi kere ta mane mesenji aphan si mane ingti pame si roiji. Lasi mane kisi arjan abang ke mesenlo mane neli puji abang ke. Kisi arjan pi mane akehingno adim an ingtipet povar et po akeme ansi bonai chot po. Lasi mane la kadokave ta manghu nanglo kisi arjan penak le vote pi nangne. Lason aphrang ke tos la pon kisi pilong apot pi nangne lake duplicate ke. Pu athai lahai ahormu ke. Ajat ahormu ta menor ke mane chen voi, mane chelar voi. Akimi akimi non neli pudamji kangtung laho. Ako ako ke mane netum jutang kebalo pulote haso ke ok ave. Lapen pe ahem ave. Lason dak thak si non mane political non arjan tame. Lahai ke mane sele voi. Inut amonit choi cheroi lo pulote laso choi ke mane akai kedunde. Lason dak thak si laso arjan ta mane kisi arjan ta mane aphrang tos apon non kisi penak le pura. Ning oi nangne mane kisi ta melo. Kisi ke arjan kemelo mane itum manghu nang mane. Laso apot itum pi nangne lake ne duplicate pu tahai la dhek atum ke rong aso atum ke. Neli puji abang ke duplicate kali mane ke original lo. Akimi si itum en thulong bomlo lasi. Kadokave ta matha nangpo, aban ke baduta aning dok abang ave. Lasi ilitum kadokave ta akimi nangpo, lasi kisi arjan alongsi abangphutin ta lang peme ra vote pi nangpo, lapen haso arni la 26 April arni abang, abangphutin ta mane jundet atum tame, chodet atum tame, laso arni abang ke lahai araki ahormu choche ra, bunthi pame ra, lang peme ra, labangso kisi arjan along pi nangpo, lapen pine Pupedet tahai tame hor kejun ahut te pini asau mistake det tahai. Lasi neli la hor kejun pen mane election arni abang ke baduta dunde ra. Jun pame, cho pame ra, arangse cho pame si, mane labangso arni abang cho pame si, kisi arjan along kethengji aphan si, rat atum aphan choningri lo. Kardom.